Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj koj thiab kuv peb los mus sib cog mloog thiab taug qab txog xov tub rog Ukraine tawm tsam nrog rau tub rog Russia nyob rau tsheej tsam chaw sab hnub tuaj ntawm teb chaws Ukraine na. Raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no yog nyob rau hauv lub nroog Bakhmut uas cov tub rog Ukraine lawv pom tau tias cov tub rog Russia tuaj nkag coob heev rau hauv lub tsev siab uas peb pom nyob rau ntawm no, ces teb chaws Ukraine thiaj li tau hu kom cov phom loj tua ncua kev deb tua cov mos txwv JDAM tuaj mus rau hauv lub tsev uas siab peb pom nyob rau ntawm no, ua rau cov tub rog Russia Wagner tau tag sim neej coob kawg nkaus nyob rau hauv lub tsev no na. Tsis tas li ntawd, raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no yog lub nroos xum tuag sab ntawm teb chaws Ukraine uas tso mus npluav ib tug tub rog Russia nyob rau tsheej tsam chaw ntawm no, qeb ua nws yog no ces ploj ntais raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no na. Lub nroos ya ncaj qha mus txog ces lem fias mus txog pom dheev ces rau ntua nrov nkuaj no ua nws no tsa twg hlo. Dhau li ntawd, raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no yog tus tub rog Ukraine muaj rab peev xwm tiag tiag, cia li nkag kiag nqa kiag ib lub nplaum coj mus pov rau cov tub rog Russia nyob rau hauv no thiab huj yuj ua nws sawv lawj hlo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, saib li no mas tus tub rog Ukraine no muaj peev xwm tiag tiag na. Nws tsis nco qab ntshai tias tsam ib ntsis nws nkag mus lawv cia li xuas phom luaj hauv tuaj ces nws tsa tawg hlo thiab los ho cov hauv ntshe no dhau hwv thiab, thiaj li tsis nco qab faj seeb txog los yog li cas lauj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lauj. Tsis tas li ntawd, raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no kuj yog cov tub rog Ukraine mus tsom pom ib qho chaw rau riam phom nyob rau ntawm no lawm, nyob rau ntawm uas lub khaib thiab nrog rau ntawm cov kwj hoob no lawv kuj yog tias pom lub nroog mas ncaj tsis ncaj na. Cov no yog cov tub rog drone na. Peb pom pov no xwb mas ncaj dhau hwv na hais txog cov tub rog Ukraine no. Tsis tas li ntawd, raws li qhov xwm txheej no txaus ntshai tas tas na yog tus tub rog Ukraine no cia li nqa kiag phom mus txog mus cia li twb nkaus rau tus tub rog Russia uas nyob rau ntawm lub qhov taub no uas tus tub rog Russia no yeej tsis nco qab ceev faj li. Tus no muaj peev xwm tiag tiag. Tsis tas li ntawd los nws tus phooj ywg tseem tias tsam ib ntsis tus tub rog Russia ho tsis tau tuag thiab nws tseem nqa hlo nplaum mus pov rhees rau thiab. Saib li no xwb mas hlub cov tub rog no tsis hais sab twg, tsis hais sab cov tub rog Russia los yog cov tub rog Ukraine na. Tsov rog no mas txaus ntshai tiag tiag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tos kuv muab hais npaum li ntawd rau nej na. Tsis tas li ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no na, lawv siv cov phom koob xoo uas tam sim no muaj rab peev xwm tsom tau hmo ntuj raws li peb pom nyob rau ntawm no lawm. Koj txhob xav tias tsaus ntuj ntshe koj yuav nyob nyab xeeb no, tsis yog. Tsaus ntuj los lawv yeej tsom pom koj tib yam nkaus li no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Hais txog tiam tshiab tam sim no txoj kev ua tsov ua rog na, nruab hnub los txaus ntshai, tsaus ntuj los txaus ntshai tib yam nkaus na. Tsis tas li ntawd los qhov no yog ib qho uas cov tub rog Ukraine lawv mus tshawb fawb thiab pom tau teb chaws Russia qhov chaw rau riam phom nyob rau ntawm no lawm. Lawv thiaj li tau hu cov phom loj tua ncua kev deb na, ncaj tsis ncaj teb txawm txuag xwb. Hais txog cov riam phom sab ntawm cov teb chaws nyob rau sab Europe thiab teb chaws Amelikas lawv pab tuaj rau teb chaws Ukraine no mas ncaj dhau lawm. Txawm hais tias teb chaws Russia no yuav tuaj yeej hauv teb chaws Ukraine no los teb chaws Russia no ntshe tub rog los yuav tag coob npaum ntawd, riam phom los yuav tag ntau npaum li ntawd nyob rau kob tsov rog no. Tsis yooj yim kiag. Qhov no mas teb chaws Russia zoo nkaus li ib tug nab uas nqos ib tug qav kaws na. Xav ntshe tus qav kaws no ntshe yooj yim, nws muab nqos no, qav kaws txuag kua mis rau mas nab mas nti huaj cheej mas tshuav tuag xwb na. Tsis tas li ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no thiab, cov tub rog Russia lawv kuj yog muab lub tsev ntawm no ua lawv ib qho chaw yeej tub rog, lawv kuj mus npaj lawv tej nyuag me khoom, cuab yeej cuab tam ua tsov ua rog los khoom txhia laj txhia xwm los ub no thauj tuaj mus tso rau ntawm lub tsev na. Xws li qhov no yog nyob rau tsheej tsam chaw hauv lub nroog Bakhmut uas nyob rau sab hnub tuaj na. Nej saib raws li peb pom nyob rau ntawm no uas cov tub rog Russia lawv tuaj txeeb tau sab hnub tuaj no ces lawv tso tso siab ces lawv mas muab lub tsev no thiab qhov chaw no ua lawv qhov chaw soj ntsuam thiab tswj nyob rau kob tsov rog no nyob rau tsheej tsam chaw no na. Mas yog ntawd lawv thiaj li xav tias ntshe teb chaws Ukraine tsis muaj rab peev xwm mus nrhiav tau lawv no. Ces teb chaws Ukraine ho mus tsom pom lawv tab tom npaj lawv tej khoom ub no tso hauv no tas ces tsaus ntuj no ces teb chaws Ukraine mam li hu phom loj tua ncua kev deb qhuab tuaj mus xwb. Ncaj tsis ncaj, txawm txuag cuag no xwb ces tsis seem lauj. Nim no ces lawv tos thaum tsaus ntuj los uas sawv daws twb npaj mus pw lawm xwb ces teb chaws Ukraine mam li xyuas xwb na. Ncaj tsis ncaj, teb no xwb ces cov nyob rau hauv no ces tos nco xwb ces twb mus txog dab teb tag, Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj tso rog mas tsis yooj yim kiag. Raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no los cov tub rog Russia tau zoo tsaug zog thaum hmo ntuj lawm no. Ces cov tub rog drone lawv tuaj mus tsom pom ces lawv cia li pov rheev lub qe tsis lwj teb tawg kiag no ces haub yaug tsw phem ces txhav qhij qhej ntog pawg pes lug rau ub rau no. Pw nplawg ntiag no thaum tsaus ntuj no twb tsis muaj tsev li thiab, cia pw tom tej hav fab xwb na. Hnub no kuv coj koj thiab kuv peb los sib cog mloog thiab taug qab los xaus li no xwb yom. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus lwm tsab xov xwm es nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab tias qhov no yuav yog ib qho ua rau koj thiab kuv peb pom yam meej tseeb hais txog koj tsov rog no na, txaus ntshai dhau, tsis yooj yim kiag. Es peb mam sib ntsib dua lwm zaus lwm tsab xov xwm na.